Tuáñr nomazor forozor bútore ziín fakkonnán foroz asé, iínoré zaheri yó fak gorá foribó, tuáñtte bateni yó fak gorá foribó. Zaheri fak gorí ebadot goijjó, bateni fak no goró, tuáñr ebadot no óibo, tuáñr nomaz no óibo. Tuáñr nomaz kaim óite zaher baten duniyan fak ówa foribó. Tóile hoor fak mani buzílam, najasot no táka foribó, zaheri fak. Kintu hoorgán kinnó de tuñí cútor thiañ loi, gúcor thiañ loi, tuáñr dana besa thiañ loi, arekzonor nahók mari loiyó de thiañ loi, dhahati gorí loiyó de thiañ loi, héndilla thiañ loi hoorgán kinnó. Ebbe saf sutura goríyone, dami hoor findi nomaz foitté aiccó. Foriskar, istiri maijja, doddo har gaat diyé de, cúkkurbar din zuát aiccé de. Kinnó de kiyór thiañ loi? Hárami thiañ loi. Kintu honó najasot nái, hoor foriskar, fak óibo né? Óibo né fak? No óibo. Zaheri fak, ki fak no óibar? Bateni fak no. Ehón waz goijjé de onora no fúno? Zaheri guná, bateni gunátti tuáñra ki goró? Basi táko. Ossóiye dóile Allar hañsé ki gorí félo? Touba gorí félo. Zaheri guná, bateni guná mani, aññí onottí zaher edde baten de. Allattí zaher baten nái, Allattí beggín zaher. Kuran Córif mazé zedún zaher baten, zaher baten hoiyé, gayeb házer, gayeb házer hoiyé, íin Allattí noó. Allattí gayeb nái, Allattí beggín házer. Allattí baten nái, Allattí beggín zaher. E duniyar insán ar maiyamorot ól, nomaz foribár somot de gaaré ó zaher fak gorá, baten fak gorá, hooror ó zaheri fak gorá, bateni fak gorá, tuáñr zagar ó zaheri fak gorá, bateni fak gorá, somosto ciz beggínoré zaher batenottí fak gorá foribó. E dunú cizottí fak óile íbaré fak hoó za de. Hoorgán duiyone fak saf gorí felila, mogor kinila de hárami thiañ loi. E hoor findi nomaz foijjó de óile tuáñr nomaz no óibo. Héndilla tuáñr gaaré fak goijjó tuñí zaheri, kintu tuáñr háiyagan baraiyó de hárami háiyone. E háiya yián loi, jisim yián loi tuñí nomaz foijjó de óile, ebadot goijjó de óile tuáñr ebadot kobul no óibo. Pegambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Ó gaagan jonnotot no zaibo, ó gaagan, ó háiyagan jonnotot no zaibo. Ze gaaganore, ze háiyaganore, ze jisimmanor bútore háram geza diya giyé. Háram geza goille de gaa yián ki no óibo? Jonnotot no zaibo. Hooror mazé kurár gú forile dúile fak ói zagói, dahá no zar. Kintu nizor háiyar bútore háram geza goille de yiánore keéngorí fak gorí faribá? Dúile fak óibo né yián? Haçi feli faribá né buzzó? Suzuk asé né ar? Nái. Eçe nomaz foille ar óibo né? E nomaze tuáñr zibon thík óibo né? E nomaze tuáñr gór thík óibo né? E nomaze tuáñr fuain-sáin thík óibo né? E nomaze somaz thík óibo né? E nomaz loi dec faiyum né? E nomaz loi Allah razi óibo né? No óibo. Hétolla Allah hoódde, "وأقم الصلاة." Nomaz kayem goró tuñí. Motolob, nomazor ekmatro kúcu huzur sáte tuáñr zaher baten beggín thík goríyene Allah foró. Allah foró. Zaher baten thík gorá foribó. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, ze zedún óibo ókgoi, hé bicéc gorí añára Ruáingga koum ín endilla borbad giyói de, Kuran hádisor hotá zuk de maniyum, fúnibolla de cesta no gorí. Hotá badi wasot gele gom no óibo. Eçe gele mottor mouloiye hotá hoibo de, ene añár gaat foribó. Héndilla mouloiye gohon ainto hoiye eçe. Zuk de waz fúnibo, waz fora diye de íbar dóga lali gorí. Mouloiye hoódde hotá ín gaat foredde tollai. Tóile gaat no foribó né, añár bútore biyaram yián asé de óile añáttu gaat no foribó né yián? Añár bútore biyaram yián nai de óile añár gaat kiyólla foribó de yián Allah nosiyot. Hétolla Allah hoódde, tuáñr zibon thík goitté tuñí duiyán ham goró, Kuranor telawot, e mozin amol, nomaz kayem goró. Nomaz kayem goille faida ki tuáñllai? Allah húde dahái dedde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomaz hoóde ziz yíane tuáñre tanha, ruki raké. Ortát basai féle, híkka zaito no de. Hottí عن الفحشاء والمنكر. Duiyán jinis Allah dóri diyé. Nomaze tuáñre basaibó, ekkán fahecá ar ekkán munkor. E duiyánottí. Fahecá edde munkor hoóde ín ki? Mufassirin hozorot ókkole lekédde fahecá, bicéc gorí añára Ruáingga koum. Hoó bazi, añára dec lok no faiyum, añárar bútore ettefak nái de etollá. Ettefakor beci zorurot, ettefak añárar bútore zette dahá no zar, añárar decót zonnan añárar mohál. Beggúne hoóite hotá yián, beggúne no hoó, ettefak ówa foribó, ettefak ówa foribó. E ceer foredde ítara yó hoó, uzur tara waásot hoó, eéñte maincór burá burir goppi soppit hoó. Endilla hár ek juwanor zubanot ettefak beci dorhar. Kintu ettefak haré hoó? Ettefak hoó de yián ki jinis? Ki ówa foré de ettefak óite? Hoó de huzur, yala dile añára zaigói faijjum bála decót. Añárar zedún báiyain accíl beggún bóle ettefak ói giyói. Fúno ottó onora ek eza hotá. Ettefak mani ki? Ettefak hoçé ówa foré de? Molfuzate Hakimul Ummot Hozorot Moulana Acrof Ali Tanowi rahmatullahi alai ettefakor ekkán hotá lekér de íte aññí. Hoó de ettefak hoó de ciz yián zubanot ó de noó. Ettefak zubane ó de noó. Zubane añára gom, añára gom, en hoilé íbare ettefak no hoó. Ettefakor ekkán asól asé, hákikot asé. Ettefakor asól, ettefakor hákikot, Moulana Acrof Ali alaihi rahmot, itañí lekér de, hoó de tawazu gorón. Ettefakor asól mana bóle tawazu. Aró behóñ ói giyé hotá. Ettefak óile to bout buzítam, tawazu óile buzá no za, fore óile buzíbo de. Ettefakor asól hákikot tawazu. Tawazur asól hákikot ki? Tawazur mana ki? Tawazur mana manúic óle nizor mal sompotti, nizor fuain sain, nizor lidarigiri gora, hókumot gora, zimmadari tuwa, iínottí basi tákonor nam tawazu. Monot táke né hoó zane onorattí? Honó zagat mazé ettefak óiye hoilé ettefakor maáni ki fusár goríba onora? Ettefakor maána ki, asól ki hoilam de? Tawazu. Ettefak mani ki? Ektiyar gorón. Tawazu ektiyar gorón. Tawazu mani ki? Manúic ólottí nizor mal sompottir muhábbot zagói foribó. Manúic ólottí fuain saindor muhábbot zagói foribó. Duniyabi etebare goré din. Manúic ólottí zimmadarir muhábbot, lidarir arzu asé de yián zagói foribó. Ibáre hoó de tawazu. Tóile ze maincór bútore só-sompottir muhábbot nái, fuain saindor duniyabi etebare muhábbot nái, lidarir muhábbot nái, mohós Allar waste aññí zehón ekkán ham goijjóm, yían Allaré razi goríbolla goijjóm de, sompotti faibállai noó, fuain sain bec óibollai noó, aññí zimmadar bonibállai noó, aññí lidar bonibállai noó, aññí pawarful bonibállai noó. En hoi ze maincé Allaré razi goríbar niyote amol goríbo, ibáre hoó de tawazu. Ze maincór bútore tawazu aiccé, hoó de manúic ibár bútore ettefakiyot aiccé. Tawazur zit, uldha, biforit, opposite óilde tokobbur. Tokobbur hoó de manúicor bútore mal sompottir muhábbot aiyón, manúicor bútore duniyai etebare fuain saindor muhábbot aiyón, duniyabi etebare manúicor bútore lidarir arzu tamanna foida ón. Tóile ebela aiyó. Zibár bútore tawazu asé, híbar bútore ettefak. Zibár bútore tawazu nái, híbar bútore ettefak nái. Sahabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ól fura duniyar kuna kuna din Islam foilaiye de, ítara zuddó gorí foilaiye de né tawazu loi foilaiye de? اسلام اپنی خوبی سے پھیلا، نہ تلوار کے زور سے۔ Islam dormo hoó de yián duniyar kuna kuna aiccé de, Islamor kúbi loi, tawazu loi. Toluwaror bol loi aiccé de noó. Kintu toluwaror bol zuddó hoó de yián Islamor gíra. Islam dormor gíra. Kéti goillé gíra táa foré, gíra no táile goru sóole hái fele. Islam dormo sólite jehad lage, jehad zorurot. Kintu jehador maze tawazur zorurot. Onora hon ek eza fúinno de no né? Hon zuddó? Sáhaba uggúa foran zaite házaiye faní dito giyar, hóde añáre noó, añár bái ibáre dogói. Íbar iyót giyar hóde íbare noó, ibáre dogói. En hoi agagura fakkai aite aite foóila cúrot zibáre diyé, faní aigiyói. Iyót aái sádde íba cóhid ói giyói, zai sádde íba cóhid ói giyói, uñót zai sádde cóhid ói giyói, fakkai aite aite beggún cóhid ói giyói. Faní kiyá no há? Ki goijjé dé? Tawazu hoi. Ki ektiyar goijjé dé ítara? Tawazu. Nizolla ziyán fosón buijjé, ar zonolla fosón buijjé dé tollai. Tóile aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, bicéc gorí añára Ruáingga mozulum ól, añára dec no faiyum hoóir ettefak no óir, en hoóidde ettefak zubanot óile no óibo, ettefak añárar amolor bútore aá foribó, tawazu aá foribó. Ze tawazur zoriya Allar rahmot borkot nazel ó. Sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmainor bútore tawazu accíl dé tollai, ítarar bútore Allar rahmot nazel óil. Uggúa sahábire 1 lak kafere deile dhoraito. Kiyá? Ítarar bútore tawazu accíl dé tollai. Allar buzurgane din ókkole formadde, وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر، اور ہم خوار ہوئے تارکِ قرآن ہو کر۔ Agor zomanar mazé sáhabaye keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ól zikká giyé ikká izzot ola, somman ola, kafer ókkole deile dhoraito. Kiyá? Ítarattú Kurane Pakor uore biccác accíl dé tollai. Kuranor uore biccác accíl, Kuranor uore amol otol accíl dé tollai, ítarare zune deikké une dhorai. Tawazu accíl dé tollai. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, bicéc gorí añárar koumor bútore tawazu keliyar giyói. Añára zedún maincé dec loi moir, zedún maincé ham goríbolla, zedún maincé zimmadari goríbolla muúmikká niyot goijjé, beggúnor bútore nizor tobka baraibolla, nizor mortoba baraibolla, nizore dhoóñr óibolla, nize foicá hamaibolla, arek báiyor balai saibolla honíkkar bútore nai dé tollai, añárar zubanor ettefake honó hás no dibo. Tóile iín añárar bútore aite Allah Robbul Izzote aññí zibá Kurane Pakor ayat foillám, ibár mazé duiyán ocúd dahái di, dui kisímma dabai dahái di. Ek nombor, Allah formadde, بسم الله الرحمن الرحيم. اتل ما أوحي إليك من الكتاب. Hétab gorédde janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekzonoré. Kintu añárar bácat uggúa óurire mari bouwore cíka hoódde, endilla hotá yían. Rosul ekzonoré hoileyó, kintu am ummote Muhammadiya sallallahu alaihi wasallam zedún asé beggúnoré. Allah hoódde, telawot goró tuñí, ما أوحي إليك. Tuáñre ziín wohí di feça giyé iín. Telawot goró Kuran Córiforé, no hosáiyo, hotá hol hol eçé. Telawot goró tuñí ما أوحي إليك, ziín tuáñre eçé wohí di feça giyé. Wohí di feçá giyé de ki? من الكتاب, abar min boyaniya yó no hoódde Kuran Córif. Eçé yó kitab hoiyé de من القرآن no hoó. Iín ek hotár ek ek maana ól asé. Allah Rosul sallallahu alaihi wasallamore hoódde, tuáñr muacarat, muamalat, tuáñr fura zibon thík goríbolla, tuáñre eçé wohí di feçá giyé de iínoré telawot goró. Wohí di feçá giyé de iín ka hoiló? Dairek Kuran telawot goitté kiyá no hoiló? Allama Kurtubi rahmatullahi alaihi tofsiror mazé lekédde, hoódde zodi dairek Kuran telawot goró en hoitó, eçé hozune Kuran no manedde asé duniyait. Beggúne Kuran no mane. Hatta ke janab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore boiddo hoiyé, Kuran boiddali kitab hoiyé. إنك ساحر. Poyamborore hoódde tuñí zadugor, tuñí boiddo. Kuran ibá سحر مبين, ibá uggúa beci boro zadur. Tóile Kuranore zadur kitab hoiyé, kitab hoiyé, Rosulore boiddo hoiyé de tollai. Cók yián zail goríbolla Allah hoódde no. Aññí zibá añár Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazil goijjí de kitab asé. Kitab ibá boiddali kitab, añár Habib Muhammad beyo noó. Ibá أوحي إليك. Tuáñre eçé wohí diyé de asmanottí, ibá tuáñr mon zokká hotá noó. Abar baáz maincé Kuranore Rosule banai hoódde hotá iín. Eftara goijjé de banai hoódde hotá, banauthi hotá en hoiyé. Allah hoódde Kuran ibá banauthi kitab no, Kuran ibá boiddali kitab no, Kuran ibáre honikka Muhammode no, oinno honikka banaiyóne duniyair mazé boyan goredde no. Kuran ibá añí Robbul Alaminor fokkottí wohí di beçaiyé de kitab no na. Boiddali kitab no, banaiya hotá yó no, misá hotá yó no. Yíanoré rod goríbolla ما أوحي إليك. Zibá tuáñre eçe wohí di beça giyé, híba telawot goró tui. Ab wohír hoyek kisim asé. Wohí di beçaiyé hoódde eçe zibá Kuran Córif asé, ibá yó wohí, ibáre wohíye motlu buli hoó. Abar jonab Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis córif ziín asé, iínoró wohí, kintu iín wohíye gaire motlu. Tóile dunúa tó wohí. Ebela honnúa telawot goríbo de, Allah hoódde من الكتاب. Wohí ziín añí tuáñre eçe kitabor cókolot di beçaiyí, íba telawot goríba de, yáni Kuran Córif. من الكتاب alif lam asé de, íba ahad ahareji. Al kitab mani dóijja, zibá Rosulor uore kitab aiccé íba. Rosulor uore kitab aiccé de íba honnúa? Kuran. Asmani kitab beci aiccé. Sairgúa dhoóñr dhoóñr kitab asé, yárfore 100 cúñço cúñço kitab asé, ziínoré sóhifa hoó. Kitab hún beggún asé kitabor bútore eçe. Kintu al kitab, yían mani Kuran. Ibár alif lam ahad ahareji buli hoó. Tóile, ó añár Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, tuáñr zibon thík goríbolla, tuáñr muacera thík goríbolla, tuáñr muamala thík goríbolla, tuáñr somaz thík goríbolla, tuáñr ummotore thík goríbolla, tuáñr górbari thík goríbolla, ek nombor mazé tuñí Kurane Pakor telawot goró. Kuran telawot goillé thík ói zaibi. Ab telawot zibá asé, telawot cóbdo ibá am. Duniyair mazé tin kisímma telawot asé. Kuran foré de eçé tin kisímma Kuran fora asé. Uggúa óilde telawot bil lofz, lofzó telawot gorá óde, maana no buzé, zibá am fam manúic ókkole foré. Eçé becbák manúic ókkol mojlisot aiccé de Kuran foillé maana buzó de, onora? No buzé. Motolob ki foredde de? Lofzó telawot goredde, ibá yó telawot. Ibá óilde am maincór telawot. Héndilla telawot goríleyó suwab asé. Allah Kurane Pakor arek ayator mazé formaiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallam formaiyé, Kuranor telawotor fozilot. Héndilla, من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها. Honó uggúa maincé ekkán suwab goríle íballá 10cán suwab. Ekkán bála ham goillé 10cán suwab. Tóile ze maincé Kuranor uggúa lofzó telawot goijjé, maana no buzé, ibá foóila kisímma telawot, ibá 10cán suwab faibo, alhamdulillah. Hoán suwab faibo? 10cán. Tóile ebela Kuranor lofzór bútore, mesal foóila cúru sura Bakarat alif lam mim. Alif. Hoó eçé hóruf? Eé? Uggúa no na alif? Kintu alif íbaré lekíte alif, lam, fa, alif. Hórof hoó eçé? Tinnúa. Uggúa foillé hoán suwab? 10cán suwab. Tóile yá alif eéñte lofzó dekíte añára uggúa dekír de, eçé bútore lekíte hoó aiyé? Tóile alif uggúa foillé suwab hoó? Hoán? 30cán. Kiyá lekíte hoó lega foré de eçé? Alifor mazé alif, lam, tinnúa asé. Tóile tin hórof foríle tin doce 30cán suwab. Haré? Ze lofzó foré maana no buzé ítare. Yé ek kisímma telawot. Ar uggúa telawot asé Kurane Pakor, zibá lofzó foré maana yó buzé. Lofzó foribór fúañti ki buzé? Maana yó buzé. Ulamaye keram ókkol Kuran foribór fúañti zuún moloi sáb óiye, hítara torjuma yó buzé. Eén dóile ibá talawotor dusára kisím. Ibá lofzó yó maana yó dui kisímma talawot. Tóile ze honó ekkán cizor dostur asé, kaida asé, ze cizor mazé lofzó bec gole, e cizor mazé maana yó bec ó. كثرة اللفظ مباني كثرة المعاني. Lofzó bec óile dalat goré de ki bec ónor uore? Maana bec ónor uore. Ze honó maincé Kuranor talawot lofzó goríbar fúañti fúañti maana yó buzé, Allah Robbul Izzote manúic íbar Kuran talawotor mazé dhabol suwab di zaibo. Suwab hodin dibo? Dhabol. والله يضاعف لمن يشاء. Allah zaré saá taré dhabol de. Hár hamor mazé sóab. Ho kisím faila Kuran telawot goríya, dui kisím, uggúa lofzó foré de mana no buzé, íba tó sóab. Ar uggúa lofzó forár fúañti kiyó buzé, manaye buzé. Tesára kisím ma Kuran telawot, zibá lofzó telawot goré, lofzór fúañti manaye buzé. Aró ki goríbo? Ze honó maincé duniyair mazé Kuran telawot gorár fúañti fúañti Kurane zeén hoiyé eén Kuran mutabek zodi amol goijjé de óile, háliya binna kiyamotor maçor mazé Kurane pake manúic íbare thani thani one jonnotor giros banai dibo, alhamdulillah. من جعله أمامه قاده إلى الجنة. Ze maincé Kuranore muúntu dibo, motolob Kuran mutabek amol goríbo, hóde manúic íbare Kurane jonnotot dahel gorí dibo. ومن جعله خلف ظهره. Ze honó maincé Kuranore nizor fisótti rakíbo, ortát Kuran foijjé mogor Kuran mutabek manúic íbar amol no óibo, Kurane zeén hoór eén no sole. ساقته إلى النار. Kurane pake manúic íbare fissá loi zai lati mari jahannamor giros banai dibo. Foijjé amol no goré, Kurane manúic íbare jahannamot félai dibo. Uñite gorí one, uñit gorí félai Kurane jahannamor giros banaibo manúic íbare. Tóile Kuran mutabek fora mozin amol óile jahannamottí basai jonnotor giros bana Kurane. Hétolla Allar Rosulor dóilla zatore hoódde Kuran telawot goró tui. Otoco duniyair ekkán dostur asé de, zibáye ham no goré manúic íbare ham goitté hoó foré de. Ham goré de íbare ki goitté hoó no foré? Ham goitté hoó no foré. Iya Rosul sallallahu alaihi wasallamore Kuran foribállai, hé mutabek amol goríbállai ayat íbar mazé hoór. Kintu arek ayator mazé Rosulore Kuran no foribállai mana gorá foijjé. Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalame zeñtté wohí loiyóne aitó, Jibraile Kuranor ayat foriyóne fúnai dile, Rosul sallallahu alaihi wasallame eñte muge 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 Kuranor ayat yad gorát tákito. Rosulottú hoctó ói zaito iín fora. Allah Kurane pakor ayat ar uggúa nazil goríyone hoódde, لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه. Ó añár Habib Muhammad, tuñí tuáñr zubanore lari lari no tákiyo. Motolob, héngori Kuranore no foriyó tuñí. Kuran foriyóne tuáñtte yad goríballai, Kuran mutabek amol goríballai hoctó gorá no foribó. Kurane pak íbare tuáñr dilor bútore añí zomai diyum. Jibraile tuáñre Kuranor ayat, Kuranor sura fori fúnaibar fúañti fúañti tuáñr kolbor mazé zoma gorí diyum. Ehón yad goríballai añí cúzuk gorí diyum tuáñre. Tuáñtte ar fora no zaibo. Tuñí engoríyone Kuranore no foijjó. No foribálla mana gorá foijjé de, e Rosulore Allah hoódde, tuñí Kuran telawot goró. Kiyá? Ibá añáráre sobok dilo de. Sobok añáráre dibálla Rosulore hetab goilló de. Tóile añárar zibon thík goríte ek nomborot añáratte Kuran telawot gorá foribó, Kuran mutabek amol gorá foribó. Dui nomboror amol, وأقم الصلاة, nomaz kayem goró. Tuáñr zibon thík ói zaiboi, tuáñr muacara thík ói zaiboi, tuáñr gór thík ói zaiboi, tuáñr dec thík ói zaiboi, tuáñr azadi thík ói zaiboi, beggín thík ói zaiboi, tuñí nomaz foró. Eçé cobdo kintu أقم الصلاة, ekamot cobdo ain. Nomaz foró noó, nomaz kayem goró ene hoiyé de. Kayemor maána lekédde mufassirine hozorot ókkole, honó ekkán cizore engori uzu gorí honó eddekka behanon, kesi honó eddekka nozukon, ibáre hoóde kayem. Tóile motolob, nomazore en bafe thík gorí foribá de, ze nomazon zaheri batini tuáñtti honó mikká lorasora no. Ibáre hoóde ekamote solat. Mufassirine hozorot ókkole hoódde, hoóde ekamote solat, akemis solat, kayem cobdo zettá ainné, honó manúic nomaz foré de eçé zodi nizor gaa laredde óile hoódde, manúic íbar nomaz kamel no óibo. Gaa laillé de, Íbar nomás kamel no óibo. Íba beggín goijjé, kintu nomás córifor sáte ki laiggé dé? Gaa laiggé dé. Gaa laiggé mottor tuáñr íkka zuk óiye, íkka ekká bec óiye. Hétolla ekamote solator akim cóbdo zibá asé, híba mutabek tuáñtte amol fa no za. Ekamote solat no. Ditiyo nombor mazé ekamote solator mani nomazor mazé hodin sis foroz, ar hodin wajib, hodin nofol, zayed sisiri. Hono ekkán sizore tuñí bad di no fariba. Tuáñr nomaz foitte foroz, wajib, sunnot, iín tuáñtte ada ówa foribo. Toi tuáñr nomaz kayem óibo de. Tesera nomborot ekamote solator tofsir hoóde tuáñr nomazor zaher baten duniyan thík ówa foribo. Zaher thík óiye, nomaz no óibo. Baten thík no, nomaz no óibo. Tuáñr zaher o baten o duniyan thík ówa foribo, toi tuáñr nomaz óibo de. E nomaze tuáñr muacarat, muamalat, tuáñr dec, tuáñr zibon, tuáñr gór, tuáñr fuain sain beggín thík ói zaibo. Aijja mor muhtarom dustó ar buzurgó, añára nomaz forir, kintu añárar nomaz toi Allah razi noór, hétolla añárar hono mosola hól no. Onorá no ne geza hoóde. Sáhabaye keramor zomanat, sáhaba ókkolottú cendhar siri gile dui rakát nomaz foittó, salatul hajot. Allattú magitó, añár cendhar thík gorí de, gom ói giyói. Búk laiggé, nomaz fori Allattú maiggé, fet bóri hána di félaiye Allah taalaye. Gada mori giyói, nomaz fori Allattú maiggé, Allah ziyata gorí diyé. Hár ham kiloi hól goijjé? Nomaz loi hól goijjé. Tóile aijja añára zogde nomaz loiyóne oinno mosola hól goríyum, nomaz loiyóne nizor gaganor mosola dó hól gorí no farir. Kiyá? Nomaz ki no ódde? Nomaz no ódde etolla. Etolla Allah hoódde, e duniyair monuicco zati ól, tuñí nomazore kayem goró, hetab Rosulore, tuñí nomaz kayem goró, nomaz kayem goríle tuáñr beggín thík ói zaibo. Nomaz kayem goró. Tóile nomazor zaher baten duniyan thík ówa foribo. Nomazor zaher íba thík ówa, nomazor foroz. Foroz hoóde yián mula cíñor. Ókkol cízor mula cíñorore hoóde foroz. Foroz mani ziyán noóile hammán no, yiánoré hoóde foroz. Forozor añárar e bácar mazé mana ada goillé ziyán noóile ham no, yiánoré hoóde foroz. Bát no háile fet no bóre. En noóne manúic búk laiggé, bát no háile ki no bóre? Fet no bóre. Hás gorí añára Ruáingga koum. Zedi háiba hoó goi tuñí bát no háile ki no bóre? Fet no bóre. Tóile manúicolla bát hóonnán foroz fet bórite. Kiyá? Íba noóile fet no bóredde. Yíayo nomazolla yó foroz asé, ziín noóile nomazor fet no bóre. Ziín noóile nomazor ki no bóre? Fet no bóre. Íba óilde foroz. Foroz dui dhoilla. Uggúa óilde nomazor zahiri foroz, ar uggúa nomazor bateni foroz. Zahiri foroz, bateni foroz. Bateni foroz ero, zahiri foroz kowán nomazor? Foroz kowán? Jamatot aiccé de noóile hoó na. Kowán? Bútore mani ki, baáre mani ki? Bútore, baáre, 13wán hoddúr no foroz? Nomazor bútore mani ki, baáre mani ki? Yían hoi faribá né honikka? Nomazor bútore mani Allahu Akbar hoine ziba tokbire taharima bañdé, e óite cúru gorí, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bande ekka salam fira de, íba foijjonto yiánoré hoóde nomazor bútore. Foilla Allahu Akbar hoine niyot uggúa no bañdí ne, át tula fore de, íbare hoóde tokbire taharima. Tokbire taharima mani, tuñí eçé baáre gorí faro de hamin, ar eçé gorí fattá noó. Ín tuáñlla háram ói giyói. Etolla hoóde íba eén tokbir, zibáye tuáñr duniyair hamoré háram gorí di féle. Tokbire taharima. Assalamu alaikum wa rahmatullah hoóde, íbare hoóde tahalil. Salame tahalil. Salame tahalil mani nomazor bútore gorónnan háram accíl de, haminore abar hálal gorí felila de, tuáñr salame. Nomazor mazé kurá uggúa óile cúdi faijjó né? Yá salam firai bade cúdi faribá né? Hálal ói giyói de, yá cúdi hálal ói giyói. Hétolla hoóde íba toslime tahalil, hálal gorí de. Yián óilde bútoror jinis, Allahu Akbar óite Assalamu alaikum wa rahmatullah foijjonto bútoror jinis. Eçé bútore arekkán baárgua jinis, baárgua jinis mani e óite cúru gorí nomazor okto aiyé foijjonto. Mesal, fozoror azan dile, Thaim zeétté gole fozoror, hétunor mazé fozoror októ cúru óiya. Yar age ziín ham gorí féla fore, ibá hoóde baáre. Mesal, fozoror thaim óiye, nomás foitto ailám mosóidot, ozu bana no fore re bela? Ozu bana fore né? Nomázollá ozu foros né? Nomás foitto ozu foros né? Ozu foros erot óile. Tuáñr gaa fak gorón foros né? Gaa fak gorá fore. Gaa fak goitté ozu bana forer. Zodi junubi no de óile. Junubi óile gusól foros ói zagói abar. Tóile ozu zeétté foros óiye, ozur mazé hoówan cis foros abar? Hodún lamba hotá só. Nomázollá ozu foros, ozullá hoówan foros? Ozur mazé foros hoówan? Sairgán. Nomázollá ki foros? Ozu bana fore. Ozu banaite abar hoówan ham gorá fore? Sairgán. E sairgán noóile ki no? Ozu no. Ín ki ki e sairgán? Muk dúon, át dúon, hoddúr, girá foijjonto, théng dúon, matá mosá gorón, e sairgán no né? Uggúa maincótti hados gorani aiccé, hados gorí félaile ozu báñgi giyói. Íbattí faní hóros gorá foribó de né náki e sairgán dúa foribó de? Kiyá? Ozu báñge de hados goijjé de, ozu báñge de fecáb goijjé de, ozu báñge de faihána goijjé de, éçe mukká dúa forer, éçe átka dúa forer, íbattí éçe théngka dúa forer. Goijjé de hados ena fun dúli óine zaitó né? Ozur mazé sairgán kiyólla foros dilo? Muk dúa, át dúa, théng dúa, matá mosá gorá, e sairgán ká foros diyé ozut? Honikka hoi faribá né? Foros haré hoó hoilam de ehón, ziín noóile ham no, héinoré foros hoó. Tóile e sairgán ozur mazé foros diyé de, Hozorot Adom aláihissalamoré Allah Rabbul Izzote bananor fore jonnotor mazé zaga diyé, éçe tábi tui loi tor bou Háwa loi. Hoçé tábi? Jonnotot tábi. Sás kintu, "Wala taqraba hazihi shajara." Ó gas íbar ikká no zais. Hasót no zais. Nahás no, hasé no zais. Gula naháito hoiyé de no, gas naháito hoiyé de no. "Wala taqraba hazihi shajara." Ó gas uggúa dahái diddu, hazihi mocharun le thík gorí diyé de. Engori gutá mari one ikká no zais. Ossé giyé dóile, "Fatakuna minaz zalimin." E thaimor mazé añáre hóraf no hoói, toré tui zulum goróiya óibi, tor bouwó zulum goróiya óibo. Fatakuna tosniyar sigain. Háiruk. Gula zeétté háiye, e gasótti zai, Allah hoódde eçé ar tor ham nái. Tottí to baáre zani aigiyói, ettí zagói. Jonnotottí neelai diyé. Mufassirin hozorot ókkole lekédde, Adom aláihissalame jonnotot tákite Allar ebadot gorító de, eçé ozu gorá no forito. Eçé ozu no accíl. Eçé fake fak. Kintu Allah Robbul Izzote gasor dháke no zaito hoiyé de, eçé Adom aláihissalame sokune saiyóne muúmikká théli giyé de tollai, thénge añçi giyé de tollai, gasor gula áte loiyé de tollai, demage báfa sinta goijjé de tollai, e sairgán ciz gasor gula háiballai Allar naformanir mazé estemal goijjé de. Allah Robbul Alamine hoódde, e duniyar insanor maiya morot ól, Adomor sontan ól, tuáñrar baf Adome sairgán jinis loi aññí Robbul Alaminor naformani goijjé de tollai, aññí Robbul Alaminor ebadot goitté aibar cómot mazé tuáñrattú sairgán jinis fak gorí aá foribó. Iínoré ki gorí aá foribó tuáñrattú? Fak gorí aá foribó. Ikká no aís, bafe hosúri goillé har uore za. Age añára Bormar mazé tákite, Mongdur manúic uggúa eriyar manúic loi sódori goré, 700 házaror manúic loi. Í ossó zodi thiañ no de dóile, hali sair thiañ loil de un, wali zongor manúic óile bon gorí ittú. Hoóde tui Bormar no né? Te aññí Bormar no kene, aññí thiañ faidde to Mongdur. Tui loi te loi, wali zong loi ek decór. Hosúri ek decór dói giyói de wa. Yá yó Allaye hoódde, e duniyar monucco zati maiya morot ól, tuáñra Adomor sontan, tuáñrar baf Adome gasor gula háito de beccón mazé muúm diyóne gil de tollai, át diyóne sijjé de tollai, demake báiffe de tollai, háiyom né no háiyom, thénge añçi gil de tollai, e sairgán azaye zuare loi aññí Robbul Alaminor naformani goijjé de tollai, tuáñrattú nomás foribar cómot ar fobitro zagar mazé aiyóne añár ebadot goribar cómot mazé tuáñrattú e sairgán jinisore fak gorí aá foribó. Iín fak gorí aá foribó tuáñra. Eéñte no aá zeçé. Sede bede ham no gorí zeçé aiyóne añár monti. Tóile uzur mazé foroz kuwán faila? Sairgán. Muk dúwa, dúwa, théng dúwa. Yar fore dui nombor foroz ki? Ín uzur baáror, nomazor baáror ín. Aijjó uzu banaidde mosóit no goilé Allahu Akbar no hoi. Tóile ek nombor gaa fak gorá, dui nombor ki gorá? Hon, nomazor bútore fak ówa fore de né baáre fak ówa fore? Accá, gaa fak, hoor fak, zaga fak, beggín fak, ín foroz nomazor tuk. Hoor fak mani, zaga fak mani, gaan mazé honó nejasot no tákon, zeilla uzu banailam, gusól foroz óiye dé óile gusól gorí ailam, saf sutura gorí ailam, fak ói giyói. Eçé honó mesal, honó fuaindor mut, fuaindor faihána, héndilla goru sólor fecáb faihána, oinno honó rokto tokto, ín tin no táa foribó. Hoçé? Gaan mazé, hooror mazé, nomaz fori de zagar mazé. Toi fak óibo de. Ibá óilde zaheri fak. Ibá ki fak? Zaheri fak. Kitabor mazé lekédde, tuáñr nomazor forozor bútore zin fak onnán foroz asé, ínore zaheri yó fak gorá foribó, tuáñtte bateni yó fak gorá foribó. Zaheri fak gorí ebadot goijjó, bateni fak no goró, tuáñr ebadot no óibo, tuáñr nomaz no óibo. Tuáñr nomaz kaim óite zaher baten duniyan fak ówa foribó. Tóile hoor fak mani buzílam, nejasot no táka foribó, zaheri fak. Kintu hoorgán kinnó de tuñí cútor thiañ loi, gúcor thiañ loi, tuáñr dana besa thiañ loi, arekzonor nahók mari loiyó de thiañ loi, dhahati gorí loiyó de thiañ loi, héndilla thiañ loi hoorgán kinnó. Ebbe saf sutura goríyone, dami hoor findi nomaz foitté aiccó. Foriskar, istiri maijja, doddo har gaat diyé de, cúkkurbar din zuwát aiccé de. Kinnó de kiyór thiañ loi? Harami thiañ loi. Kintu honó nejasot nái, hoor foriskar, fak óibo né? Óibo né fak? No óibo. Zaheri fak, ki fak no óibar? Bateni fak no. Ehón waz gorí de onora no fúno? Zaheri guná, bateni gunáttú tuáñra ki goró? Basi táko. Ossóiye dóile Allar hañsé ki gorí félo? Touba gorí félo. Zaheri guná, bateni guná mani, aññí onottú zaher edde baten de. Allattú zaher baten nái, Allattú beggín zaher. Kuran Córif mazé zedún zaher baten, zaher baten hoiyé, gaeb hazer, gaeb hazer hoiyé, ín Allattú noó. Allattú gaeb nái, Allattú beggín hazer. Allattú baten nái, Allattú beggín zaher. E duniyar insánor maiya morot ól, nomaz foribar somot de gareó zaher fak gorá, baten fak gorá, hoororó zaheri fak gorá, bateni fak gorá, tuáñr zagaró zaheri fak gorá, bateni fak gorá, somosto ciz beggúnore zaher batenottú fak gorá foribó. E dunú cizottú fak óile íbaré fak hoó za de. Hoorgán duiyone fak saf gorí félailam, mogor kinila de harami thiañ loi. E hoor findi nomaz foijjó de óile tuáñr nomaz no óibo. Héndilla tuáñr gaare fak goijjó tuñí zaheri, kintu tuáñr haiyagán baraiyó de harami aiyóne. E haiya yián loi, jisim yián loi tuñí nomaz foijjó de óile, ebadot goijjó de óile tuáñr ebadot kobul no óibo. Pegambor sallallahu alaihi wasallam formadde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة جسد غذي بالحرام. Ó gaagán jonnotot no zaibo, ó gaagán, ó haiyagán jonnotot no zaibo. Ze gaagánore, ze haiyagánore, ze jisimmanor bútore haram geza diya giyé. Haram geza goille de gaa yián ki no óibo? Jonnotot no zaibo. Hooror mazé kurar gu forile dúile fak ói zagói, dahá no zar. Kintu nizor haiyar bútore haram geza goille de yiánore keéngori fak gorí fariba? Dúile fak óibo né yián? Haçi feli fariba né buzzó? Suzuk asé né ar? Nái. Eçe nomaz foille ar óibo né? E nomaze tuáñr zibon thík óibo né? E nomaze tuáñr gór thík óibo né? E nomaze tuáñr fuain-sáin thík óibo né? E nomaze somaz thík óibo né? E nomaz loi ene dec faiyum né? E nomaz loi ene Allah razi óibo né? No óibo. Hétolla Allah hoódde, "وأقم الصلاة." Nomaz kayem goró tuñí. Motolob, nomazor ekmatro kúcu-húzur sáte tuáñr zaher baten beggín thík gorí ene Allah foró. Allar lai foró. Zaher baten thík gorá foribó. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, ze zedún óibo ókgoi, hé bicéc gorí añára Ruáingga koum ín endilla borbad giyói de, Kuran hádisor hotá zuk de maniyóm, fúnibolla de cesta no gorí. Hotá bade wasot gele gom no óibo. Eçe gele mottor mouloiye hotá hoibo de ín ene añár gaat foribó. Héndilla mouloiye gohona ainte óiye eçe. Zok de waz fúnibo, waz fora diyé de íbaré de galali gorí. Mouloiye hoódde hotá iín gaat foredde étolla. Tóile gaat noforibó né, añár bútore biyaram yían asé de óile añáttu gaat noforibó né yían? Añár bútore biyaram yían nái de óile añár gaat kiyólla foribó, yían de Allar nosiyot. Hétolla Allah hoódde, tuáñr zibon thík goitté tuñí duiyán ham goró, Kuranor telawot, e mozin amol, nomás kayem goró. Nomás kayem goillé faida ki tuáñlla? Allah húde dahái dedde, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر." Nomás hoódde sis yíane tuáñre tanha, rukí raké. Ortát basai féle, híkka zaito node. Hottí عن الفحشاء والمنكر. Duiyán jinis Allah dóri diyé. Nomáze tuáñre basaibó, ekkán fahecá ar ekkán munkor. E duiyánottí. Fahecá edde munkor hoóde iín ki? Mufassirin hozorot ókkole lekédde fahecár maána fura duniyair maincé ziyánore hóraf buzé, yíanore hoóde fahecá. Fura duniyair manúic mani, eçe musúlman asé, omusúlman asé, sakó asé, sammó asé, añáriyo asé, dhumó asé, borgoiyó asé, kaferó asé, mucírikó asé, hókkol koume bura buzé dé, hóraf buzé dé, ham yíanore hoóde fahecá. Suri gorón, hon dórmot jayes asé? Onorá fúinno ná? Honó kitabor mazé, honó dórmot, honó bacát suri jayes asé dé yían? Honó siz, honó bacát suri jayes nái, kintu goré dé. Híba nizoré manai nofaredde. Jayes asé dé gorédde noó. Yíanoré hoóde fahecá. Héndilla kotol gorón, honó dórmot nái, jayes. Kintu zaleme zulum goríyone, mesal Moge, sorkare añára Ruáingga koumoré kotol goijjé, yían ítarar dórmor mazé jayes nái. Yíanoré hoóde fahecá. Héndilla zena gorá, yían honó dórmor mazé jayes nái. Kintu ehón e ze Israil asé, tarár bacár mazé jayes goijjé ham yíanoré. Oinno honó dórmor mazé zena gorón jayes nái. Ibáre hoóde fahecá. Tóile ze honó manúic nomás foré, manúic ibáre Allah Robbul Izzote kotol gorá, zena gorá, suri gorá, dhahati gorá, ziínoré har koume hóraf buzé, héndilla hamottí nomaze ruki dibó. Ókkol koume hóraf buzé dé hamottí nomaze basá de. Kintu nomás kiyór dhoil ówa foribó? Nomásor dhoil zahér baten thík gorí fara foribó. Dui nomborot munkor. Nomaze munkoratottí basá. Munkorator tofsir gorédde kitabor mazé hoóde ze sizoré ulamaye hók ókkole háram buli hoiyé. Tóile yían óilde ektalafi hotá. Baáz moloi sáb ól ziín hók noó, ítara jayes de. Kintu hókkani ulamaye keram ókkole ze sizoré háram buli hoiyé, yíanoré hoóde munkorat. Ze honó maincé nomás foré manúic ibáre Allah Robbul Izzote nomásor zoriya munkoratottí basai raké. Munkoratottí ki gorí raké? Basai raké. Endilla hodin sis añárar bútore asé. Mesal, cúdi mamela, iínoré gaire koum ókkole jayes buzé. Kintu añárar Islam dórmor mazé cúdi mamela gorón ki nái? Jayes nái. أحل الله البيع وحرم الربا. Allah besa kinaré halal goijjé, kintu cúdor mamalaré háram goijjé. Abar besa kinar bútore zaiyóne dui nombori besa kina ziín asé, iínoré háram goijjé. Tóile munkarator mana, ze sizoré hókkani ulamaye keram ókkole háram buli hoiyé, ejma asé yíanor uore, Kuranot háram hoiyé, hádisot háram hoiyé, ejmaye háram hoiyé, kiyase háram buli hoiyé, endilla háram hamottí nomás foré dé manúic ibáre nizor nomás zodi sóiyi óiye dé óile manúic ibáre ruki dibó. Tóile yá beci manúic ól asé, nomás foré cút há, nomás foré gúc há, nomás foré misá hotá, nomás foré manúic ibár góror mazé oboidó hás karbar solé, nomás foré manúic ibáye felim sai fare, nomás foré manúic ibáye besa kinar mazé dui nombori gorí fare, nomás foré manúic ibáye ulamaye keramoré kodor no goré, nomás foré fua ibáye ma baforé izzot kodor no goré, somosto oboidó hás beggín gorí fare, magor manúic ibáye nomás foré. Endilla hoilé mamela, tóile buzá zadde, nomás fori hóraf ham gorí faredde óile manúic ibár nomás no. Manúic íbar nomás ki no? Sóiyi no. Yián Allar hotá, "إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر" hoódde yián Allah. Inna, horfe takid. Cóndo sára nomáze manúicoré hóraf kamottí basá. Tóile yá nomás ó forer, hóraf kam gorí farer, en dóile íbar ki no de? Nomás no de. Allar hotá misá de no. Tóile sung gasót nomás fori kualot zotá nile ki laf óibo? Aññí onor amol, nomás foitté zeéngorí gorá forer, héngorí gorá foribó. Mosóit furaiya nomázi, edún maincé magir, Allah ekkán mosola yó hól no gorér añárar. Kiyá? Añárar bútore towazu nai, añárar Kuran talawot mutabek amol nai, añárar nomás ze doronor fora forer, hé doronor nomás nai de tollai. Hozorot Ali huzur de Kuran talawot edde nomás e duiyán goillé óibo. E duiyánor bútore beggín aigiyói, e duiyán mulaciyar. Kintu Allah hoódde, "ولذكر الله أكبر." E manúic ól, Kuran talawot goijjó, nomás foijjó, ziyar fore zodi tuáñra Allar zikir goró de óile Allar zikir ó beci dhoóñr. Baz mufassirine hozorot ól hoódde yián de zikir mani nomás ó de. Allalla ebadot gorá yián beci dhoóñr en hoiyé. Kintu ar baz mufassirine hozorot ól hoódde, "ولذكر الله أكبر" mani zedún Allar yadgari uçé de amol asé, foittó amale saleha iín beggín Allar zikir, iín ó dhoóñr, iín ó goró tuáñra. Aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, eçé baz manúic asé, Allar zikir goré de bóle, zikir ói nomás no foré. Endilla hodún fuain nai? Eçé asé né? Zikir goré de, hodún gocá fur, hodún Aliddin sáfor dóra manoiya fur, ar hodún dhul fur, hodún buçá fur, hoto dhoilla fur ól asé, zikiror halka bóle. Zikir mani Allar monot gorón. Allar monot gorón mani Allaré dhoron. Allaré dhoron mani Allah hoiyé de mutabek solon. Yáre de tuñí la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah hoiyé, ecár nomás no foró. Óibo né zikir? La ilaha illallah, íba ecáror nomás fori bade tuñí ratiya zikir goitté boiccó de óile, híbaye dibo de laf. Eçé nomás sára zikiror ki nai? Laf nai. Kiyá? Allar Habib janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة عن الصلاة. Kiyamotor maçor maze Allah Rabbul Izzote nizor bonda ókkolottú sual goribo de, amalor sombonde sobse awal nomazor sual goribo. Amolor sombonde sual goribo de, sual binno binno asé. Amolor sualor maze foila cúrur sual, nomazor sual goribo. Hé morotfua maiyafuwa, nomaz foijjili né? Zengori fora forer engori foijjili né? Sual goribo. Tóile aziya mor muhtarom dustó ar buzurgó, nomaz no fori zodi tuñí oinno ham goró de óile, ín óibo né? Yáre añárar honó hamor monti nomaz asé né só? Ekka dua di óileyo nomaz no fori. Hoddá baze añí mujahed, añáttu nomaz fora foribo niki? Añí amir sáfor baba, añáttu nomaz fora foribo niki? Añí moloi sáfor baba, añáttu nomaz fora foribo niki? Añár góror maze mosturator halka, añáttu nomaz fora foribo niki? Añí foicca, añáttu nomaz fora foribo niki? Añí nomaz kolobot. Mor muhtarom dustó ar buzurgó, din loi thatta mozza ki gorí de nin? Ze honó maincé ín goré, manúic íba din loi mozza ki gorér de, thatta gorér de. Ze maincé ílla thatta ki gorér, الله يستهزئ بهم, Allah yó manúic ún loi eddin thatta goribo. Ítarallá eddin thatta goribo. Hondin? Kiyamotor maçot zette zaiba, Allah dahái dibo imandar ólore, "Saá uçá ba, ite gus di táikke jahannamot zaibolla iba." Thatta goribo. Mozza ki no goijjó tor moloi óne, mor muhtarom dustó ar buzurgó. Ebadot loi mozza ki nai, din loi mozza ki nai. Ze honó maincé din loi mozza ki goribo, manúic íbar thikana jahannam. Hétolla nomaz foro. Nomaz fori bade oinno zikir goró, Kuran telawot goró, Kuran mutabek amol goró. Kuran mutabek hár ek tobkar maincólla amol zorurot. Mujahedolla yó Kuran muúnti donnan zorurot. Héndilla alemolla yó Kuran muúnti don zorurot. Amir sábolla yó Kuran muúnti don zorurot. Hár ek báiyain morotfua maiyafua beggúne Kuran muúnti di zibon gorónnan dorhar. Foroz beggúnolla. Nam diyé añí moloi sáb, ham gorí de moloi sábor noó, moloi noó íba. Nam dilam mujahed, ham gorí de Kuran mutabek noó, híba mujahed noó. Nam dilam amir sáb, ham gorí de Kuran mutabek noó, híba amir sáb noó. Nam dilam de moloir bou, ham Kuran mutabek noó, híba moloir bou noó. Name ham no sole. Nizor ekhlase ham sole de duniyait. Aijja amar muhtarom dustó ar buzurgó, Allah hoódde, ei manúic ól, tui Kuran foron né, nomaz foron né, zikir goron né, jihad goron né, hon amol goror, Kuranore monti di tor zibon haçor né no haçor, sompunno tor amol beggín añí zani de no né. والله يعلم ما تصنعون. Hone ki ki gorer, ín beggín Allah zane. Allah no zane de hono jinis nai. Allattú gaib nai. Jibrailottú eddo fura duniya yián átor talluar mazé ekkán sis loile zendilla endilla. Hono uggwá maincé átor talluar mazé sis loiye guñça dekíbo né no dekíbo? Jibrailottú eddo zodi guñça duniya yián átor talluar dhoil dhoile Allattú hondilla óibo fán lage. Are bare malla ne. Hétolla mor muhtarom dustó ar buzurgó, añí manúic ólor zibon thík goríbolla duiyán sis dahái dilam. Ek nombor, Kuran telawot, dui nombor, nomaz zeén gorí fora fore reén gorí fora. Allah Robbul Izzote añára Kuranore telawot gorí, Kuran mutabek amol gorí, nomazore woktor uore hetemamor sáñte ada gorí one, e duniyai ahérat duní jahanot kamiyab boni, nizor dec nize loibolla, nizor decor giron nize boni faribolla Allah beggúnore toufik douk, amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Tinbar istigfar forot.